Yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga, dahpawt yu prat wa ahkying ten hta e, ndai online ntsa kaw e, anhte kanu KBC ginjaw kaw na ginwang ni yawng de e, shabra dat ai laika langai hpe e mu hkrup ai. Dai gaw dai ni, poi daw nawku lamang ni hte e, kaga nawku lamang ni hte seng na, hpung masha ni hkan nang hkan sa na lam hpe e matsun ai lam rai nga mali ai. Ndai hpe madi shadaw hku na mung, dai ni anhte hpung masha ni grau nna chye na lu ga, ngai hku na mung kadun mi sang lang mayu hku re. Ai grau na gaw, ndai poi daw hte seng ai lam hpe e ngai hku na loi mi jahpra dan mayu ai. Dai ni na ahkying aten hta e COVID-19 a majaw, anhte shada hpawng de ai lam n mai galaw mat ai ahkying aten rai nga mali ai. Ning rai nna, rau hpawng de lam n mai galaw mat ai ahkying aten hta, anhte nawku hpung ni hku na mung, masa da hkan nna, jashai jahtuk ra lam ni law law hpe galaw nga ga ai. Dai hta anhte yawng jawm sadi ra lam gaw, dai ni anhte nawku hpung a shamu shamawt ai lam hta, chyum masa hku na mung, garai masa hku na ndai anhte a makam hkringhtawng ningmu ni yawng hpe e, myit atsawm sha myit shakru yu rai nna, galaw sa wa na gaw grai ahkyak ai lam rai nga mali ai. Ndai hku anhte sadi sahka ai let n galaw sa i nga jang, ndai ana zinli wai mat ai hpang e, anhte kaw e, anhte nawku hpung kata hta e, garai masa ana zinli law law ni ngam taw na, ndai mung anhte sadi ra lam rai nga mali ai. Garai masa ana zinli ngu shaloi, anhte shada da ai, bra wa shangun ai, n hkrum n ra byin shangun ai, mungga hte e shai wa shangun ai, i ning re lam ni hpe tsun mayu ai re. Ya, ga shaka nnan lusha hpawng mung ngu ai, poi daw mung ngu ai, Yesu a shana shat sha poi mung ngu ai, ndai lam hte seng nna, ngai madung tsun mayu nngai re. Dai ni COVID-19 ahkying ten hta e, ndai ga shaka nnan lusha hpawng hpe galaw nga ai lam ni hpe yu dat ai shaloi gaw, amyu myu mu lu ai. Langai ngu na gaw, anhte online ntsa kaw e, anhte jawm sha i, Zoom hku na, Facebook Live hku na, anhte shawng jau tau garan da ya na, rau jawm sha zawn re ni mu lu ai. Nkau mi tinang tinang hkyen nna, nta kaw e manu ai hku hkyen nna jawm galaw ai lam hpe mu lu ai. Lahkawng ngu na hta gaw, anhte nawku htingnu kaw e, hpung up ni, hpungtau ni, akyu jawm hpyi la rai nna, nta di di hkan garan ai, ndai masa ni hpe mu lu ai. Kaga ladat ni mung gaw law law nga na re. Rai timung, ndai mahkra hta bung ai lam gaw, rau sha hpawng de ai lam n re sha, anhte kaga lai ladat hku na galaw ai lam rai nga mali ai. Online hku na poi daw sha ai lam gaw, anhte KBC a nawku hpung a labau hta e n nga ai daram rai nga ai. Kaga para sara ni galaw ai nga gaw na ga i, rai timung, anhte hta ndai gaw, ndai COVID-19 a majaw, anhte galaw hpang wa ai lam mung rai nga mali ai ngu na mu lu ai. Poi daw hpe nta de la wa, ndai chyawm gaw anhte KBC nawku hpung kata hta lai wa sai ten hta e, loi mi law galaw ai, machyi makaw ai gumgai dingla ni nta kaw n lu rawt ai ni a matu nawku jawng kaw na la wa ya zawn re ni, anhte galaw ga ga ai. Rai timung, anhte KBC ginjaw kaw na gaw ndai lam ni hpe n galaw sha, n lu sa ni hpe rai yang mung, anhte hpung up ni, hpungtau ni hte rau rai na me e, nta kaw e sa jaw ai lam galaw na matu hpaji jaw na dai hpe sharai shakut nga ding yang gaw, rai nga re. Ning ngu shaloi, ataw myit masin she ahkyak ai, gara hku sha gaw gade wa ahkyak wa sata ngu nna, ga san kaba anhte san na ga ai re. Nambat langai, anhte KBC a makam hkringhtawng hta e, ndai ga shaka nnan lusha hpawng a lam hpe grai rai nna, anhte jahpu shareng ai lam hpe mu lu ga ai. Anhte gaw ga shaka nnan lusha hpawng galaw na hpe anhte grai sharawng ga ai, rai timung, jaw ai hku galaw na hpe sharawng ai ni, dai hpe hkan nang hkan sa ni re ngu na labau hta mu lu ga ai re. Ga shadawn tsun ga nga yang, ndai anhte KBC a hpung woi matsun kaw e, ga shaka nnan lusha hpawng ni hta mahkawn shakawn na rai yang, anhte ndai Yesu Hkristu si hkam ai lam hte seng ai i, ga shaka nnan lusha hpawng hte seng ai mahkawn ni hpe hkawn na, si mani ai mahkawn ni hpe bang na, ngut yang ndai n nga masai langai ngai hpe myit dum na, alu bang na, galaw ai hku, ladu hkrum ai, chyeju shakawn ai lam hpe shalawm la hku, ndai hku n galaw na matu, ndai anhte KBC hpung woi matsun laika man 21 hta e hpaji jaw da lam nga nga ai. Tsun mayu gaw, anhte moi kaw na me ndai ga shaka nnan lusha hpawng hta e, galoi mung n seng ai, n jaw n ngang ai ni, n galaw hkrup hkra sadi let e, anhte hpe lam woi nga ai hkringhtawng rai nga mali ai re. Anhte KBC makam hkringhtawng gaw moi kaw na me e, ndai hpe grai jahpu shareng ai hkringhtawng rai ga ai. Hpung up ni du jang hte jaw ai hku na anhte, dai hku rai na anhte hkan nang hkan sa wa ga ai. Dai majaw, hpung up n nga shara hkan e, majan mahpa amyu myu a majaw poi taw n lu sha ahkying aten ni mung law law anhte lai wa saga ai re. Dai ni chyum masa hku yu shaloi mung, ga shaka nnan kaw yu dat ai shaloi mung, dai grau na 1 Korinhtu daw ba 11 daw ji 17 kaw na hti dat ai shaloi, ga shaka nnan lusha hpawng hpe atsawm hkrak, yaw shada lam hkrak hkrak galaw na matu, n jaw n ngang ai hku n galaw na matu, shadum sharin da lam ni law law mu ai. Ndai kaw e, majoi mi lusha sha hpawng zawn rai na, galaw nna, shut ai lam ni hpe kasa Pawlu hku na gaw, laja lana, shi sharin, shadum ai lam hpe mu lu ga ai re. Ning ngu shaloi e, dai ni, ndai 1 Korinhtu hpe yu dat ai shaloi gaw, rau hpawng na galaw tim pyi gaw naw shut chyi e, i, dai hpe galoi mung sadi ra lam hpe mu lu ga ai. Dai majaw, dai ni anhte hkalup makam ngu ai shaloi, dai ni anhte Protestant kaw lawm ga ai, chyum mungga hte bung pre ai hpe galoi mung shakut galaw nga, chyum mungga hte n bung jang galoi mung anhte sharai ai hkringhtawng lu ai ni rai ga ai re. Dai majaw gaw, dai ni ndai ga shaka nnan lusha hpawng hpe galaw shaloi, anhte makam hkringhtawng chyum masa hku na mung, jaw ai hku galaw na, grau ahkyak nga ga ai re. Dai majaw, chyum laika hku na yu dat ai shaloi, ndai ga shaka nnan lusha hpawng a lam hpe yu ai shaloi, galoi mung rau hpawng de ai shaloi, hpung masha ni, kamsham ai ni rau hkrum ai shaloi, galaw hpe mu lu ai. Nambat langai ngu na gaw, Yesu Hkristu gaw sape ni hte rau hpawng de na galaw ai lam anhte kabu gara shiga laika ni hta, Mahte, Marku, Luka, Yawhan ni hta mu lu ga ai re. Ndai shawng ningpawt na, nawku hpung ni hpe yu dat ai shaloi mung, kamsham ai ni rau hpawng de na, galaw ai lam hpe mu lu ai. Kasa laika daw ba 2, daw ji 42, 46, daw kaba 20 daw ji 7, ndai hkan e anhte mu lu ai, rau hpawng de shaloi galaw ai lam rai nga ma ai re. Tsun mayu gaw, n lu hpawng de ai ten hta galaw nan galaw ra ai, ngu ai sakse hpe n mu ga ai. Moi na, sape ni a ahkying aten hta zingri zingrat hkrum ai aten law law re ai, ayan rau hpawng de na n mai byin ai ahkying aten re. Rai timung, rau n hpawng de ai sha, kaga ladat hku na galaw ai ngu hpe anhte sakse n mu lu ga ai re ai. Lahkawng ngu na hta gaw, ndai Chyum laika hta e, ga shaka ningnan lusha hpawng ngu ndai poi daw i hpe, gade lang galaw ra ai ngu lam hpe, n matsun da hku re. Dai ni anhte KBC kaw jai lang nga ai, ndai hkalup hpung ni lawm lawm jai lang ai lam, shata mi kalang galaw ngu gaw ndai jahkring hkring galaw yang atang ahpa rai wa na re ai majaw gaw, anhte shata mi hta kalang, grai nam nap rawng ai hku na galaw ai rai nga ma li ai. Timung, shata mi kalang n galaw n mai ngu ai masa gaw n rai nga malu ai. Ga shaka nnan lusha hpawng ngu gaw, anhte langai hkrai dinghkrai galaw ai lam n re sha, nawku hpung hku na anhte galaw ai lam, kamsham sai hpung masha ni rau hpawng de nga ten hta e, jawm galaw ai lam rai nga ma li ai re. Ngu ai shaloi, ataw ndai poi daw sha lam gaw Madu Yesu Hkristu hpe myit dum ai lam, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam, i, n re ni? Dai majaw gaw, myit kraw kata kaw jaw ai hku myit na galaw na, grau ahkyak ai n re ni, ngu nna anhte san na ga san ni nga nga ai re. Sha n-ga dai ni anhte online kaw mi rai timung, myit masin langai sha tai rai na me e, anhte makam masham wenyi langai sha kahkyin gumdin na galaw yang, hpa baw wa shut a ni, ngu nna anhte ga san san na lam ni nga na re. Ga shaka nnan lusha hpawng ngu ai shaloi gaw, dai langai mi gaw lachyum law law hte namnak grai lawng rawng ai hpawng rai nga ma li ai. Dai majaw, langai mi hpe sha anhte pawk la nna galaw ai lam gaw shut nga re. Ga shaka nnan lusha hpawng ngu shaloi, dai hpawng kaw e lachyum law law rawng nga hpe mu lu ai. Nampat langai ngu na, ndai gaw Madu Yesu Hkristu hkang da lam re ai majaw, anhte shi bai du bai du hkra galaw na lam rai nga ma li ai. Madu Yesu Hkristu hpe myit dum ai lam re ai, shi a si hkam ai lam hte e lani mi shi hte rau anhte bai hkrum ai ten hta e rau lu rau sha kabu gara nga lu na hpe myit mada na galaw lam re ai. Lani mi na ahkying ten hta e kamsham ai ni Karai Kasang mungdan hta rau sha jawm hpawng jawm de na hpe myit mada na anhte kamsham ai ni rau kanawn mazum ai hpawng de lam rai nga ma li ai. Ning ngu shaloi gaw, kaga lachyum ni law law naw rawng nga i. Dai majaw gaw, dai ni anhte ndai lahta e tsun ai lachyum ni hpe madat dat ai hte nan gaw, anhte online hku na shada n hkrum ai sha, sumtsan kaw na ndai poi daw jawm sha lam gaw, ndai lachyum ni yawng hpe hpring tsup lu na n mai byin nga ai. Nawku Htingnu hta rau hkrum tsup na, kamsham ai ni rau hkrum tsup na jawm lu jawm sha ai lam, poi daw hpe jawm hkam la ai lam chyu sha, ndai chyum mungga na lachyum hpe mahkra hpring tsup hkra, anhte shaleng lu ai lam, galaw lu ai lam rai nga ma li ai. Dai majaw, ndai lahta na lachyum hpe e langai mi sha jahpring tsup ai hku galaw nna, anhte poi daw hpe galaw lam gaw, ndai ga shaka nnan lusha hpawng a lachyum manu hpe e shayawm kau ai lam, namchyim hpe shayawm kau ai lam, masha hpe e myit n re de e chye na shut shangun ai lam ni mai byin nga ai re. Dai majaw gaw, dai ni anhte gaw galaw ai ahkying ten hta jaw ai hku galaw na, lachyum rawng ai hku, namnak rawng ai hku na galaw na gaw, grau ahkyak nga ai. Dai majaw KBC Ginjaw kaw na gaw, anhte hkringhtawng hte maren, namnak mi anga, sari mi arawng rai na galaw lu na matu, dai aten du hkra naw la ga, ngu na matsun ai lam rai nga ma li ai. Ya nkau mi hku na gaw, ya ndai KBC kaw na ndau dat ai laika gaw, loi hpang hkrat mat ai, ngu na hkam sha ni mung nga na re. Rai timung, galoi mung, ana pru jang she tsi shapraw ai i, ga shadawn ya COVID-19 shata mali manga rai wa tim tsi n lu shi ai. Dai ni ndai anhte nawku hpung kata hta e, ning rai nna, poi daw a lam hpe e, anhte galaw shaloi, loi mi tsang na zawn re mabyin ni nga wa majaw, dai ni anhte kanu KBC Ginjaw kaw na mung ndai lam hpe matsun ai lam re ngu na chye na ai. Dai majaw dai ni anhte galaw kau sai nawku hpung ni hku na mung, magam gun ni hku na mung, lai wa sai ten hpe e, dai hku rai nu ga, anhte tawn da nna me shawng lam hta, anhte yawng KBC hpung masha ni lahkrip ra ra rai nna, jawm galaw na ndai gaw ahkyak nga re. Ndai hku n sawn la sa i nga jang, shada da nang shoi nang sha nga nna, anhte nawku hpung kata hta, hpung langai hte langai kata hta myit kataw hpa mai byin wa i. Dai majaw gaw, anhte yawng gaw dai ni COVID-19 a majaw sharin la na lam law law nga gaw ai, ndai ni mung lawm nga, dang anhte yawng gaw sharin la ai ni naw rai nga ga ai, kadai mung hkum tsup ai kadai n nga, rai timung, anhte grau hkrak ai de, grau jaw ai de, anhte sharai ai ni rai nga ga ai. Dai majaw gaw, anhte yawng ndai lam hpe chye na hkam la rai na me ai, ndai KBC a matsun hpe e jawm hkan ai lam gaw, dai ni anhte nawku hpung a matu mai kaja dik ai lam rai nga ai, ngu nna, ndai ram mi sang lang n-gun jaw dat nngai law. Wudang, wudang hkrun lam, sai tu sai pa hpaw hkrat ai hkrun lam, hkrat mi sai.